My madam dey very wicked. This my madam, e dey very wicked. Make una just see the thing wey my madam say make me I cook for dog, dog, dog. Me wey be human being, I never chop this kind food before. Na dog wan chop this thing wey una go see. Na make una see the food wey I dey cook for dog. See wetin dog, animal wan chop. Me wey be human being, I never chop this kind food. See dog. See wetin dog wan chop. See wetin dog wan chop. Maka Chineke. If me and this dog no fight on top this food, make I see wetin cause am. Make una just dey see. My madam wicked, e wicked. I never chop this kind thing since wey I come this house. Wey I don dey follow am work. E never cook this kind food give me before. E kukuma wan punish me, na him tell me make I go cook am, make I see wetin dog dey chop. Dog, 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 ordinary dog. Wow, wow, go, go. Na wetin e wan chop. And after dem go say country hard. See wetin dog wan chop. Dog, dog, animal. Shey I no go turn to dog like this?